Nyob zoo rau sawv daws yom, hnub no kuv kuj yuav los neb nam txog rau ntawm lub tuam txhab xib xib xais rau nej sawv daws paub na. Hais txog thib pais thib mas ntawm nws thiab hais txog ntawm kam tas las los yog tias kev khwv nyiaj ntawm nws yom. Thiab ntawm qhov nej pom no yog npais thaj bias na, npais thaj bias uas nws cov thaj bias twb toob kos mais, theem cov thaj bias xab xim yog 1400 lab na yom. Ces qhov no ces peb pom daim no lawm ces peb paub tias nws twb toob lawm na yom. Ok, ntawm no kuj yog cov uas nam xaib thiab muaj xa kham xws li pas tsuj pas no peb kuj tau phawm xa kham pais yog ib xa kham nyob rau Nab Khon Pas Xes yom, ib xa kham nyob rau Luam Phaj Npas na, muaj ob xa kham lawm. Ces dhau ntawd kuj tseem phat thas nas pais rau ntau lub xa kham ntau lub xeev. Ntawm no kuj yog daim npais a nub nyaj los yog tso cai na, ntawm kas hu tias nam khaub los yog xoob oj los yog npaus lis kas na yom. Ntawm no kuj thaum kev tso cai los hauv no tshwm lawm. Ces kuj yog ib lub tuam txhab uas nws hu tias them se pos kas tib na, them lub a kos rau nom tswv pos kas tib no yog 2025. Kuj xam lab pais liab loj na yom, twb toob tam kos mais na. Ntawm no kuj yog cov xim khab uas nyob rau hauv tuam txhab no yom, cov xim khab no ces kuj yog cov xim khab hu tias hauv tuam txhab tiag tiag muaj tib tug no xwb, tab sis tag nrho cov no no ces yog sawv daws li. Yog thaum koj tuaj pes xa mab xij hauv no lawm no ces koj twb yeej coj xim khab tuaj muag tau. Tsis hais mij, tsis hais roj, tsis hais ntsev peeb nuas, txhuv noj los tej no, puav leej yog tag nrho na. Ces yog kev lub hab khab na yom. Ntshe hauv tuam txhab tiag muaj tib tug no xwb, tib tug kas fes no, yog kas fes xub phaj na yom. Ces thiab no ces peb yeej paub hais tias peb muaj pha thab thiab muaj pha lab na yom. Thiab los yog hais tias lais caij thaj ua ntes lawv dej a yam npaum li no, ces peb toob ham dej phawm. Ces ntawd nyob rau hauv xib xib xais no ces cov laj hu tias yam uas peb hla tsis dhau los yog tsis muaj leej twg yeej hais tias haiv neeg twg los kav liam na yom, yog tsum muaj no ces yog ib khwv ua tshoob na, yus me nyuam, tam sim neej thiab u pas tib him. Plaub yam no yog plaub yam uas peb li liab tsis tau. Ces yog tias koj los hauv no lawm no ces plaub yam no yam twg tshwm sim no ces nws muaj kas sib pab xub phoj hauv peb tsev neeg xib xib xais no na. Peb ho mus saib tias sib pab li cas na yom. Tab sis ua ntej peb yuav mus saib ntawd peb ho los mus paub txog hais tias yog ntawm txoj kev xav los yog tsim lub tuam txhab no nej ho los ntawm qhov twg. Txoj kev xav no ces ib ces yog tau los ntawm pas kas phais na, hu pas kas phais hu tias vib nais kas nkas. Ua li cas kom peb muaj ib pob nyiaj xam hoo los sis peb ntsib teeb meem dab tsi no los peb ho muaj ib pob nyiaj ntawd pab rau peb, ces peb thiaj tsis nyuaj siab no na yom. Ces hais txog ntawm dab pas kas phais no ne nws ho pab txog qhov twg no yom, ces pab txog plaub yam ntawm no, plaub yam uas nej pom no ib ob peb plaub no na. Tab sis qhov peb txawv hauv pas kas phais no peb txawv li cas no yom? Txawv ib tsis kuaj xub qhov phaj na, ob ces tsis cam kas nyuj, peb no ces peb ho muaj plaub yam na. Koj them nyiaj ib teg, koj yuav khoom ib teg toj xyoo xwb tab sis koj xam maj tau plaub yam li no na. Ces ob no ces yog ntawm hab khab xab ham kos no na. Ces ua lub hab khab rau sawv daws coj khoom tuaj muag no, koj muaj khoom koj xam maj coj tuaj muag tau, peb sib xoo xawm nyob rau no, tus yuav kuj tau, tus coj tuaj yuav kuj tau tag nrho thiab na. Ces peb sawv daws yuav peb sawv daws tau cov nyiaj los sib pab no na. Peb no ces kiaj kas MLM los yog kas cov laj thib koob khuam thib koj xam maj khwv nyiaj hauv no dua thib ua xib laj los tau, xib xeem los tau na nyob ntawm koj na yom. Plaub no ces yog xib thaj xaj, plaub yam no luam tua ces yog kais pes xib xib mis xais no na. Ces no ces yog xib xib mis xais. Ces nyob rau cov tuam thawj teb tsa tej zaum nej kuj xav paub tias muaj leej twg leej twg thiab na yom, ces kuv los qhia rau peb. Thawj coj teb tsa no ces muaj plaub leeg na. Ib no ces thaj pas thas Phet Nab Khon Nab Thaj Vus, nws kuj yog ib tug pas xub khuam xam lej nyob rau hauv a xa ha li mas xaj, pas tsuj pas no muaj xab xim lais lab npaj na, lais pua lab npaj, ces nws kuj los pes ib tug huam koj tab nyob rau hauv xib xib mis xais no thiab. Thib ob kuj yog pas thas Nruam Nreem Thej Maj Vus, nws kuj nyob rau kas npaus li ham. Peb no kuj yog pas thas Xub Xub Thaj Thij, yog ib tug nws pas xub khuam xam lej nyob rau hauv thub lab kij khawb khaij npws nees nyob rau teb chaws Nplog no, ib hlis lais lab npaj, lais xees npaj na yom. Ces yog ntawd pas tsuj pas no nws kuj yog tus los huam koj tab hauv npaus xab xib xib mis xais thiab. Thib plaub no yog pas thas Pov Yaj Nyiaj Txoov Yaj na yom. Ces kuj yog kuv, yog peb hu tias peb muaj ib tug Hmoob nyob rau hauv thiab na. Ces peb plaub leeg no yog cov teb tsa lub tuam txhab xib xib mis xais no los na. Ces peb ho mus saib vaj cub paj xum, nws muaj tag nrho yog plaub, ib ob peb plaub no na. Nej mam li nyiam hauv na yom, kom nws txhob xiam lub sij hawm. Ok, ces niam thas pas tib pas nws muaj ib ob peb plaub tsib niam thas nws kas pas tib pas yuav ua cov hauj lwm no na. Ok, peb mus saib ua ke tias kev tau nyiaj ne tau npaum li cas na yom. Tag nrho yog muaj cuaj txoj na, cuaj txoj. Txog thib ib no ces kheb koj yuav xwb koj tau 5% li os, piv txwv tias koj yuav 5 lab no koj tau tag nthi 250,000 rov qab li os na. Ob no ces yog muag no ces piv txwv tias koj yuav 200,000 muag 300,000 kam lais 100,000 no, nyaij nyaij no li na. Peb no ces yog koj ka bô na neb nam na, neb nam no ces koj yog tus neb nam ntoo koj tau leej tub 300,000 nyiaj pais. Ho koj cov neeg los mus neb nam toj koj tau 30,000, neb nam toj 50,000, 20,000, 20,000 tag nrho 425 xab. Tau li cas no peb mus saib ua ke. Piv txwv tias yog tias koj ib leeg koj neb nam 10 leej koj tau 3 lab pais lawm toj pim na, txhua txhua xyoo os. Ces 10 leej pais neb nam ib leeg 10 ces koj kuj tau 3 lab thiab, 100 leej no yom. 100 leej pais neb nam ib leeg 10 no koj tau 1,000 leej, 50 lab thiab. 1,000 no neb nam ib leeg 10 ces koj tau 10,000, tau 200 lab. Xeem ces koj tau 2 twb xab kawg nkaus, tag nrho yog 2 twb 256 lab toj ib xyoos na. Ok, ces qhov no no ces yog tias ib tej 10 xwb, ib tej 10 xwb, tsis cam kas leej nyab koj yuav siv sij hawm tsawg xyoo tsawg hli kav liam no yom. Tab sis thaum koj tej li no lawm ces txhua txhua xyoo koj yeej tau qhov no li os. Vim tias hauv no mas nws muaj kas nqis npe xyoo toj xyoo na yom. Ok, ces qhov no ces yog qhov kev khwv nyiaj, support cov uas xav khwv nyiaj phawm tawm. Ces mus rau lais daib thib plaub na, lais daib thib plaub no ces yog koj cov neeg thaum tuaj lawm ces tuaj yuav roj yuav ntsev yuav txhuv mus noj mus haus no ces koj kuj tau nyiaj thiab na. Koj tau li cas, xab ib tau 3% na, xab ib yog cov koj yaum ees. 100 leej yuav ib leeg 1 lab no koj tau yog 3 lab thiab. Ces 100 no neb nam leej 10 ces kais pes phav ces koj tau 1% thiab ces koj tau 10 lab thiab. 1,000 no neb nam leej 10 ces 10,000 no ces koj tau 1% thiab koj tau 100 lab tau hli thiab na. Kheb yuav noj yuav haus yuav npias haus yuav roj yuav ntsev noj na. Ok, no ces yog uas lais daib qhov thib plaub. Qhov thib tsib no ces yog npaum nas ua xiaus 3% na yom. Qhov thib tsib no ces yog support ntawm uas cov nyob tuab neeg npij nce pais, GDM tau yog 1, 1.5, 2, 3% na, tam tuab neeg na. Ok, ces tov yog lais daib yom, ces mus rau qhov thib rau no ces kiau kab cov uas nws tsis muaj kam khab vam dab tsi na, koj kheej nkag los xwb no ces koj tau txais kiau kab khoom them xim nab cais phem npij kub xuaj na yom, kub xuaj xws li ua tshoob yug me nyuam tas sim neej, qhov twg tshwm sim ces pab qhov ntawd na. Leej tub yog 5 lab, 10 lab, 15 lab nce lawm lawm, mus txog 150 lab na. Nws nce los ntawm qhov twg? Nce los ntawm cov xa mab xim 5,000 txog 10,000, mus txog rau 2 lab leej. Ces qhov no neb khais peb los saib tias tau ua dab tsi, neb khais na yom. Khej tau nyuj pis tom pis xwb, ok. Ntawm no ces koj khej ua tib qho no xwb cov, koj tsis tas yuav khoom, koj tsis tas neb nam neeg, koj tsis tas ua dab tsi kav liam na, koj khej tau nyuj txhua xyoo xwb ces koj yeej tau kas khoob khoom peb yam no ntxiv rau pas kas phais tib hi nrog thiab na. Ces phem A no yom, phem A no ib yam qhov pas tas thiab, tab sis phem A no mas pub sab, pub sab no koj ua tsi, koj neb nam ob leeg nce pais, koj yuav khoom ib hlis 50,000 nce pais, koj tau yog leej tub 10 lab mus txog 300 lab rau ob npaug nram phem B na. Ces neb khais nws ua nyaj nyaj no xwb. Dhau no ces qhov neb khais tseem ceeb tshaj qhov no na, ua tshoob no ces koj los nqaij tias tshuav hnub koj nkag npe kom txwm 400 hnub no yom, los yog 13 lub hlis, tau leej tub yog 5 lab mus txog 300 lab. Yug me nyuam ces 10 lub hlis los yog 300 hnub, 5 lab txog 300 lab. Tag sim neej 110 hnub nce mus na, 5 lab txog 300 lab. Qhov no ces yog hais txog kas nab no ces nab hnub koj xa mam tub pais, ces koj los khuav phaj ntawm no xwb ces koj yeej tau hav pais lawm na. Ok, koj xam mas neb koj xam tuaj lawm. Tshaj no los ne, thaum koj cov neeg lawv txais koj puas tau txais, txais ib yam nkaus na, koj txais yog koj yog pub neb nam koj tau 5% txog 15 lab rau ib leeg na. BB ne tau 10%, 500,000 txog 30 lab. SG tau, yog tag nrho yog 30%, tau yog 1 lab 5 txog 90 lab na. Ok, qhov no ces yog kiau kas koj cov neeg uas thaum koj coj los lawm lawv tau nyiaj, lawv tau qhov nyiaj no na, ces koj tau qhov no lawm, koj yog tus neb nam ne yom. Cov no kuj yog cov uas moj pais lawm na, phaj taib phaj kas, moj thuaj teb chaws los no na. Cov no kuj yog ib yam thiab. Yog no peb mus saib pas kas phais muaj kas khoob khoom dab tsi na, khoob khoom pas tib hi ces qhov no ces yeej koj tau li os qhov no na. Qhov no ces yog khoob khoom lawv muaj kas khoob khoom xws li thuab pais xws li sai 15 lab lawm os, tsis yog 5 lab na. Tsheb cav 31 lab os, nyiaj kho mob 5 lab os, tau ib qhab na, nyiaj kho mob xws li coj npis npis tua cim los kheej nkaus na yom. Qhov no ces hnub nyoog 18 txog rau 59 xyoos na, ok. Yog dhau ntawd lawm ces koj tau qhov tom no, tau qhov no, qhov no na, ok. Qhov no na yog tias hnub nyoog dhau pas kas phais lawv tsis au na. Ok yom. Ces no yog kiau kas khoob khoom. Ces hais txog kas loos thwm no tsis khoob khoom no ces khej 2 lab 5 mus txog 3 lab 5 toj ib xyoos. Xib thib rau yaam ib ob peb plaub tsib rau. Ok, rau yam na. Ces cov peb kev no nce na, 2.7 ล้าน 3, 2.7 ล้าน 3 mus txog rau 3.7 ล้าน tab sis ntawm cov no neeg pem laj. Pas cuj npam no tseem nyob rau 2.7 ล้าน koj nkag tam sim no ces 2.7 ล้าน tuaj soo txhua txhua soo pais, ces nws xab xoom pais lwj na yom. Tas ntawd yog tias koj khwb ตำแหน่ง nyob rau xyoo no koj tsum tau 14 ผลประโยชน์ที่เพิ่มเติม pes lawm deb มหาศาล rau koj thiab na. Ces ntawm qhov no ces yog hauv xib xib xais ntawd kuv los tham me rau sawv daws, yog tus tsis nkag siab qhov twg koj mam li nej na hu tuaj rau kuv. Hais txog การสมัคร no ces peb toob kas nyob muaj rau ntawd xws li บัตรประจำตัว สำเนาพาสปอร์ต ib yam twg, los sis เบอร์โทรธนาคาร no yom, ความมรดก ib yam nkaus na. Cov no xwb ces yeej pham na. Ok, ces ntawd ces peb ho los paub li no, koj tsis nkag siab qhov twg no los mam li nug เพิ่มเติม ntxiv rau kuv tau rau lub sij hawm tau pais. Leej twg xoom cai koj hu rau kuv tus npawb xov tooj yog 0209939 na, 2193. Ok, zoo siab txais tos qhia meej meej koj mam nkag los na. Ok, ces peb sib ntsib rau clip tau pais os.